Культура национальнай бырайыак биир улахан ситиһиитинэн Нам улууһун маҥнайгы Хомустааҕар саҥа көлүөнэ библиотека тарылынна. Баай-талым фондалаах саҥа библиотекаҕа Ньургуяна Романова сырытта. Бастакы Хомустаахха үлэлии турбут ааҕар дьиэ өрөмүөннэнэн саҥардылынна. Эбии 60 квадратнай метр иэннээх сыһыары тутуу оҥоһуллан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир улууска бастакы федеральнай модельнай библиотека буолла. Ааҕар дьиэ уруккуга холоотоххо ис киэбэ тупсаҕай көстүүлэннэ. Киирэ түһээт тута харахха барҕаллар саҥа миэбэл, элбэх функциялаах ааҕар саала, коворкинг зона, эдэр төрөппүттэргэ библия-няня өҥөтө, библия-продленка, илии даҕайыытынан холбонор экраннар, оҕо оонньуулара, быһата, туох баар техническэй өттүнэн толору хааччыллыылаах буолла. Мин саныахпар, бу нэһилиэнньэҕэ, ордук чуолаан эдэр үүнэр көлүөнэҕэ улахан кэскили уонна аартыгы арыйара буолуо диэн токуйдуубун. Тойон оттон билиилээх-көрүүлээх киһи бу билиҥҥи олоххо чэпчэкитик уонна сөпкө олорор. Саҥа тыыны ылбыт ааҕар дьиэ Эйгэ диэн ааттанна. Библиотека сүрүн уратыта манна биир бастакынан Фрид диэн аан дойдуга киэҥник тарҕанан эрэр электроннай чиптээһин киирдэ. Бу күҥҥэ маҥнайгы ааҕааччыны сүрэхтээтилэр. Бастыҥ ситиһиибит буолар биһиги бу библиотеканы РФИТ форматка көһөрдүбүт. Ол аата штрих кодтаах кинигэлэри аны ааҕааччылар ылан ааҕар буолаллар. Холобура бу бастакы нүөмэрдээх биһиги электроннай ааҕааччыбытын регистрациялаатыбыт үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Ол курдук биһиги бу бастакы Хомустаах нэһилиэгин баһылыгын Жирков Василий Гаврильевы бастакы нүөмэрдээх электроннай ааҕааччынан регистрациялаатыбыт. Надежда Жиркова салайааччылаах бастакы Хомустаах библиотеката өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастыҥ үлэлээҕинэн ааҕыллар. Үрдүк таһымнаах специалистар баай талым фондалаах библиотекаҕа ааҕыы кэскиллээх туонатын салгыы да сайыннарыахтара. Модельнай библиотека үүнэр көлүөнэ үөрэнэр, түмсэр, бодоруһар киин сирэ буолуоҕа. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.